e-kooli kotti sisse logimine. Sisse logimiseks klõpsa ekraani paremal ülaservas sisse logimise ikoonil. E-kooli kotti saad siseneda neljal moel. Mobiil-ID, ID-kaardi, e-kooli või stuudiumi kontoga. Vastavalt keskkonnale palutakse sul sisse logimiseks täita vajalikud andmed. Õppematerjale otsida saad e-kooli kotist ka sisse logimata. Kui oled e-kooli kotti sisse loginud, saad täiendavalt materjali ja kogumikud lisada ning muuta, jagada leitud või enda koostatud õppematerjale kolleegide ja õpilastega ning õppematerjale lemmikuks märkida.